Halo, selamat datang di Cornell Mukbang. Hari ini saya bikin udon yam atau udon ayam. Nah, ini saya tunjukin ya. Wah, oke, mari kita coba. Ini ayamnya, toppingnya ya. Banyak sekali. Cabai. Toppingnya ayam, jamur enoki, jamur yang kancing ya, yang kecil. Hmm, hmm, enak. Hmm, hmm, hmm. Ayam, jamur.
Makan juga ya. Enak. Enak banget. Terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.